What's up mga Jokers? Los time. Los na to mga boys. Jogging di kay subisabay og chicks. Mahal ko kang lagi, susubukan ko kahit wala. Los na to mga boys. Jogging, wala gyapon abs. Los na to mga boys. Jogging, di kayo hapit mag-ML. Los na to mga boys. Jogging, di kayo mangitag partner. Sana all na ay iyabot sa gawas. Basta kwartahan pangit. Los na to mga boys. Jogging, ano kakita tog chicks. Biwag, makawala, ikaw na ang siyang mahalaga. At kay Los na to boys. Karon po kita mag-jogging pero nga di sinuotan. Yo! Los na to mga boys. Ako raw. What's up mga Jokers? So, na-enjoy ang mga shout out guys. So, kulangan na ni mga Jokers kay nabisiyag uban. So, diyan na yung shout out. Shout out kay Labs Mulato. Hello. Hi Labs Mulato. Shout out mo. Shout out mo. Shout out po kay Lois K. Mark Pamplona. Shout out mo. Shout out kay Kailin D. Ariana Klima. Shout out. Shout out nga pala kay Silwin Jacob. Shout out kay Silwin Jacob. Oh, hello. Bye Jacob. Shout out po kay Jansky Palmitos. Hoy, nasa na karon? Among classmate. Shout out mo. Shout out po kay Mark Joshua Francas. Hi Mark Joshua. Buds. Shout out kay Catherine Perez Melora. Hello. Shout out mo Catherine Perez Melona. Shout out po kay Aldrin Nere. Hiya. Angkol na ni, gikan ni sa Palawan. Naabot na din Palawan ng video guys. Shout out sa Palawan dyan. Shout out dahil po kay RJ Tyrell Ayuba Gonzaga. Shout out. Shout out po kay Flor Torrento Molina Natadera. Pilingan na mo. Oy, no. Shout out kay Ruben Reyes. Shout out. Shout out good guys. Sardina na inihaw. Hoy, July. Ikay July. Shout out good guys. Brent Harley Murcia. Hoy, ayagaw. Gaw. Shout out good guys. Abby Cornel. Taga-talok to. Shout out mo. Shout out po guys, Darwin sa Puente, Taylaran. Shout out mo. Shout out po guys, Sir D. Crisanto Marata. Hi sir. Shout out sir. Shout out po guys, Ikads Luap Rota. Hi Ikads Luap Rota. Shout out nimo. Shout out po kay Chris Carperhes Palmitos. Shout out mo. So, mga Joker, so mauro to ang shout out min comment sa among gipost nga katong sa among kabilaw bahin. So, salamat sa suporta. So, support mo sa among
sa among Vines nga Kabilaw Joker Vines. So, bye-bye. Shout out din sa Kabilaw Good Vibes. Okay.